الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Марша да шо, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Дала мукъалехь тахан вай белгалдергда бусалба вежарашта юкъе харцараш яхар мел харц да. ХӀаьта цу хьакъехьа къамаьл дувца вай студе венав МагӀалбикера имам Батырнаькъан ИбрахӀим. ИбрахӀим, марша воагӀа. Марша воагӀа. Ассаламу Ӏалайкум. АллахӀа беркат долда хьа укхаза хьавар. Амин, амин. ИбрахӀим, вай из харцараш яхар, из белгалделе хьалха, Ӏа белгалдеш гӀолла дар сона, тасаввуф яхар фуд, бусалба динагахь цо малагӀа дакъа дӀаоац, белгалде вай. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Из дош тасаввуф яхар Ӏарбий дош да, тӀаккха вайнаьха меттала тӀарикъат оал цунах. Из Ӏилма да из, тӀарикъат, из тасаввуф, саг леладеш хила веза. ТӀаккха цу тӀарикъато, цу тасаввуфо лерхӀаш дола хӀама малагӀа да, эггара керте цо лерхӀаш дола хӀама да, сага эггара керте йолаш йола маьже тоаяр да. Из малагӀа маьже аьлча, сага дог да из. Дог. Да, пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, йоах пайхамара, сага дегӀа чу цхьа маьже йоал шоана, нагахьа санна из тоаенна хуле, юхедиса дегӀ тоаденна хургда, нагахьа санна из талха хуле, юхедиса дегӀ талха хургда, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха малагӀа маьже я из аьлча, пайхамаро ше белгалъяьй из: «ألا وهي القلب», дог да хьона из, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цу тасаввуфо, цу тӀарикъато эггара чӀоагӀа цо лерхӀаш дола хӀама малагӀа да аьлча, сага дог тоадар да. ТӀаккха вай тхьовра ма аллара, пайхамаро керте йолаш йола маьже ма йий из, нагахьа санна из тоаенна хуле, юхейса маьженаш тоаенна хургья, нагахьа санна из талха хуле, юхейса маьженаш талха хургья ма йоахий пайхамаро. ТӀаккха къаьстта цу тӀарикъато лерхӀаш долаш дола хӀама малагӀа да аьлча, из сага дог тоадар да. Сага вешта цхьацца лораш дарба деш лазараш да-кх, деций? Да. ТӀаккха цу дега кхы а лазараш да, лорий дарба пайдана доацаш, кхыдолаш дола дарба эшаш цу дега лазараш да. Уж малагӀаш да аьлча, хьагӀ а, курал а, саг цхьа ца вашар а, саг нахал ший лакха хетар а, уж мел долаш дола хӀамаш дӀадоахаш, цунна дарба деш долаш дола хӀама да тӀарикъат. Дог кӀаьддеш долаш дола хӀама да из. ТӀаккха да имам ШафиӀис йоах, Дала къахетам болба цунах, тӀарикъат леладеш хилалахь, шарӀа довзаш хилалахь, йоах имам ШафиӀис. Цу шиннех цаӀ ма хилалахь, аьннад имам ШафиӀис. Аз Даьлах дув буъ хьона, хьона хьехам беш ма ва са, йоах. Нагахьа санна духьал шарӀа мара леладац аз, тӀарикъат дезац сона, аьнна, цо аьлча, дог чӀоагӀа долаш хургва из, дог къиза долаш хургва из. А дог чӀоагӀа хилари, дог къиза хилари, из Далла эггара гаьнагӀа долаш дола дог да. Къиза дог, чӀоагӀа дог, Далла эггара гаьнагӀа долаш дола дог да. ТӀаккха духьал тӀарикъат леладу аз, шарӀа дезац сона яхаш ма хилалахь, йоах цо. ХӀана аьлча, Ӏа тӀарикъато фу ду тхьовра, шарӀа леладу аз, кхы хӀама дезац сона, кхы тӀарикъат леладац аз яхаш ма хилалахь. ХӀана йоах имам ШафиӀис? Духьал шарӀа леладеш вола саг дог чӀоагӀа долаш хургва, Далла гаьнагӀа долаш дола дог малагӀа да, из къиза дог да. ТӀаккха тӀарикъато фу дергда, тӀарикъато дог кӀаьддеш хургва из, дог тоадеш хургда цун, дог кӀаьда хургда цун. ТӀаккха Далла гаргагӀа долаш дола дог малагӀа да, кӀаьда дог да. ТӀаккха шарӀа дезац сона, тӀарикъат леладу аз яхаш ма хилалахь, йоах имам ШафиӀис. ХӀана аьлча из Ӏовдале я хьона, Ӏовдале саг даькъала хургвац, йоах цо. ТӀаккха цудухьа шаккхе цхьана вӀаший хила дезаш дола ши хӀама да из. ТӀаккха цо хьа фу йоах, цу имам ШафиӀис яхачох, вай хьакхетадеш дола хӀама фу да аьлча, тӀарикъат фу да, дог тоадеш, дог кӀаьддеш долаш дола хӀама да из. Цудухьа тӀарикъат яхар из да, тасаввуф из да, дог тоадеш долаш дола хӀама да из. ТӀаккха дог тоадар долаш дола хӀама хилар совгӀа, цу Даьла Элчано хьа мел яь йолаш йола суннат, мел йолаш йола Ӏамал е гӀерташ, Ӏибадатагахь кхы а кӀоаргех чувоалаш, кхы а чӀоагӀа Далла гарга водаш долаш дола хӀама да тӀарикъат. ХӀана аьлча цу Даьла Элчано мел леладаь долаш дола хӀама хьалеладе гӀерташ, цо леладаь долаш дола хӀама леладе гӀерташ, из Ӏохайнача тайпара Ӏоха гӀерташ, из хьалгӀеттача тайпара хьалгӀатта гӀерташ, цо кхаьба долаш дола марха кхаба гӀерташ, цо хьоахаваьча тайпара Даьла хьоахавеш, иштта Даьла Элчангара хьа мел хеза йолаш йола, суннат мел йолаш йола Ӏамал, фарз Ӏамал яь ваьнначул тӀехьагӀа суннат йолаш мел йолаш йола Ӏамал саг хьае гӀертар да тӀарикъат. ХӀанз, ИбрахӀим, из пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, вож замангахь денз хьадоагӀаш да-кх из тасаввуф, дий? Ши термин, из тасаввуф яхар, пайхамара заман чухь довзаш, леладаь термин дац из, тӀехьагӀа мара гучадаьнна дац из. Цхьабакъда вешта цу кепа тӀа, цу тасаввуф аьнна, из термин довза долаш, из леладаь деце, пайхамара заман чухь, пайхамаро хьахьийхача хӀамашта юкъера хӀама да из тӀарикъат. Да, пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, ше волча Жабраил малейк диъ дена, аьннад цо, Жабраил малейкас пайхамарга хаттараш даьд цо, иман хаьттад цо, ислам хаьттад цо. ТӀаккха цигача, да, иман, исламе хоаттача хана хаьттад цо, ихьсан фуд аьнна хаьттад пайхамарга, Ӏалайхи ссалату вассалам, Джабраил малайко. ТӀаккха пайхамара фу йоах, ихьсан фуд аьлча: «أن تعبد ربك كأنك تراه», из Даьла хьайна бӀаргагуча санна хьо цунна Ӏибадат де сутара хилар да, йоах пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. «فإن لم تكن تراه فإنه يراك», хьона из Даьла бӀарга ца гой, хьо цу АллахӀа бӀаргагу хьона. Цигачара хьаийца, цигачара хьадоагӀаш да тӀарикъат. Пайхамара заман чухь тасаввуф аьнна довзаш из хинна деце а, цхьабакъда цу хьадисагара хьаийца, цу хана иштта хьадоагӀаш да тӀарикъат. Амин. ХӀанз, ИбрахӀим, дукха Ӏаламнах хиннаб-кх пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, асхьабаш а, бовш а, цул тӀехьагӀа табиӀинаш, атбаӀу табиӀина, тӀарикъат леладеш, тасаввуф леладеш, шоай устазаш бовш хиннаб беций, ИбрахӀим? Хьажал, тахан из тӀарикъаташ, вай тхьовра аьннача тайпара, тӀарикъаташ тайп-тайпара ма дий. Цхьабакъда цу хӀара волаш вола, масала, тӀарикъат ахӀлон, цу устазо хьийха долаш дола хӀама ший-ший, масала, Даьла хьоахавар хьийхад. Ший-ший Даьла хьоахавар. Цхьаволчо, масала, цхьадолаш дола Даьла хьоахавар хьийхад, цхьанне кхыдолаш дола Даьла хьоахавараш хьийхад. Но уж деррига Даьла хьоахавараш, Даьла Элчано хьийха долаш дола Даьла хьоахавараш да уж. ТӀаккха цудухьа иштта хьахиннад уж вирдаш. Иштта хьахиннад вирдаш, иштта хьахиннад. Цхьабакъда уж деррига вирдаш цхьа никъ ба из, цхьа тасаввуф да из, цхьа никъ ба, цхьа АллахӀа тӀабодаш болаш бола никъ ба из. Цудухьа цу хӀаранечо, масала, ший-ший тайпара Ӏамалаш лелаяьй цар. ХӀанз, масала, саго, масала, дийнахьа бӀаьзза цо ла илахӀа иллаллахӀ оал, масала, хӀара ламаза тӀехьа дийнахьа бӀаьзза ла илахӀа иллаллахӀ вирд оал-кх цунах. Вирд. ХӀа, вирд. А вирд фуд? Вирд да саго хӀара Даьла денна цо лелаеш, хӀара Даьла денна лелаеш, цхьан сахьат чухь саго лелаеш йолча Ӏамалах вирд оал. ТӀаккха Ӏарбий метта, Ӏарбий дош да из вирд яхар. Вирд фуд Ӏарбий меттагахьа? ХӀара Даьла денна саго цхьан сахьат чухь саго еш йолча Ӏамал я из. ТӀаккха, масала, цхьаволаш волча овлияо, масала, цо хьийхад, масала, 15 астагӀфируллахӀ алалахь, хӀара ламаза тӀехьа, пхезза пайхамара тӀехьа салот даккхалахь, бӀаьзза ла илахӀа иллаллахӀ алалахь. ТӀаккха из мо долаш дола хӀама шарӀан чухь бух болаш дий, шарӀан чухь бух болаш хӀама да из. ХӀана аьлча пайхамара йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, малагӀа Ӏамал езагӀа я аьлча, аьннад пайхамара: кӀезига еш, Ӏа хӀара Даьла денна еш йола Ӏамал езагӀа я, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Дукха йолаш йола Ӏамал хьа а яь, йита-йита цун Ӏамал хийра воаллачул, хӀара Даьла денна еш кӀезига-кӀезига еш йола Ӏамал езагӀа я, аьннад пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цудухьа иштта тайп-тайпара, иштта Даьла хьоахавараш, хӀанз тайп-тайпара Ӏамал еш пайхамара заман чухь нах хиннаб. Масала, тоабанца вӀашагӀкхийтта Даьла хьоахавеш нах хиннаб пайхамара заман чухь. Ший-ший Даьла хьоахавеш нах хиннаб пайхамара заман чухь, Ӏалайхи ссалату вассалам. Пайхамара царна инкарло яь яц. Пайхамар цхьан дийнахьа маьждиге хьачувеча, тоабанца вӀашагӀкхийтта, иштта Даьла хьоахавеш нах багӀар йоах. ТӀаккха пайхамара хаьттар царга йоах, иштта Ӏа сенна хайшад шо укхаза, аьнна. Де иштта Даьла хьоахаве, иштта Ӏилма Ӏомаде Ӏохайшад тхо, аьнна, аьлар йоах асхьабаша. ТӀаккха пайхамара аьлар йоах: «ВаллахӀи, из бахьан долаш ма хайшадий шо», аьнна. «ВаллахӀи, — аьлар цар йоах, — из бахьан долаш мара Ӏа ма хайшадац тхо», аьлар цар йоах. Пайхамара шозлагӀа, кхозлагӀа из хаьттача: «ВаллахӀи, ва Даьла элча, из бахьан долаш мара хайша ма дац тхо», аьлча, пайхамара аьлар йоах: «Из аз шуга дувцар, из аз шуга хеттар дац шоана, шух дегабуам баь хетташ вац шоана со из», аьлар йоах Даьла элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Аз шуга из хьанех аьлча, сигалара малейкашца Даьла курал еш ва, хьажал, са лай мишта ба, со хьехавеш мишта ба яхаш, Даьла ший малейкашта хьалхашка курал еш волга шуга дӀахайтар духьа мара ма аьннадац аз, аьлар йоах элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха пайхамара заман чухь а цу тайпара, тайп-тайпара Ӏамал еш нах хиннаб, пайхамара царна инкарло яь яц, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цудухьа иштта да уж вирдаш, цхьабакъда цхьаъ дезагӀа я, цхьаъ эсалагӀа я, цхьаъ кӀезигагӀа я хета йиш яц. ТӀарикъат цхьаъ мара дац, тасаввуф деррига цхьаъ да. Цхьабакъда хӀара волаш волча овлияо ший-ший вирд хьийхад, ший вирд хьийхаш хилча, цу овлияаша цар жайнаш тӀа, цар дийца долаш дола къамаьлаш малагӀа да, ший лоархӀаш тайпара, ший лерхӀам беча тайпара, кхыдолаш дола вирд устаз лоархӀал, кхыволаш вола вирд, цун мурид лоархӀал цо, из ца лоархӀе, тхоца дакъа дац шун, тхоца гӀулакх дац шун яхад цар. Цудухьа бусалба саго бусалба сага тӀехьа уважени е еза, лерхӀам бе беза цо, лоархӀа веза цо из. Ший дегӀа сий деча санна, сий де деза цо кхыча бусалба сага. Ла илахӀа иллаллахӀ ма аьннадале саг бусалба хул, вӀалла вирд леладеш из веце а, цунца лерхӀам лелабе беза. Цхьабакъда, масала, ший вирд леладеш вий из, ший вирд леладеш яхар фу яхар да, ший тайпара Даьла хьехавеш ва из, масала, саг. Вай яхача тайпара, масала, цхьаъ 15 астагӀфируллахӀи, масала, пхи салот де, бӀаьзза ла илахӀа иллаллахӀ оалаш ва. Цхьаъ кӀезига оалаш ва, цхьаъ дукха оалаш ва. Цо леладеш долаш долча хӀаманца лерхӀам бе беза цо. Цо са дар дикагӀа да яхаш, из къамаьл ца а деш, цунца лерхӀам бе беза цо, цун бусалба воша ва из. ХӀанз, ИбрахӀим, тӀаккха цох дӀахоттаденна да-кх, масала, бидӀат леладеш ва хьо ахар. ТӀаккха из бидӀат Ӏилма термин я-кх из, хӀанз Ӏа ма аллара бидӀат яхар. Керда юкъе даьнна хӀама да-кх из бусалба динагахь. ТӀаккха из декъаш дий, Ӏаламнаха цунга фу аьнна ца ховш, хьо бидӀат леладеш ва, харц хӀама леладеш ва оал. ХӀанз бидӀат масса даькъе декъаш да, из белгалдий вайна? Из бидӀат декъалу аьнна Ӏаламнах, дукхагӀбола болча Ӏаламнаха бидӀат декъалуш да йоах. Пхи даькъе декъало аьннад дукхагӀбола болча Ӏаламнаха бидӀат. Цхьабола болча Ӏаламнаха шин даькъе декъалу из аьннад. ХӀанз, масала, имам ШафиӀис йоах, бидӀат шин тайпара да шоана аьннад имам ШафиӀис, Дала къахетам болба цунах. ШарӀан тоам беш дар, шарӀан бух болаш, шарӀан чу чудоагӀаш дар, цо из бидӀат, могадеш бидӀат да шоана аьннад имам ШафиӀис. Ше бидӀат из дале, шарӀан чу бух ба цун яха маӀан да цун. ТӀаккха шоллагӀдар малагӀа да? ШарӀан духьал долаш дола, шариӀата духьале еш долаш дола хӀама, из тувладенна долаш дола бидӀат да шоана аьннад имам ШафиӀис, Дала къахетам болба цунах. ТӀаккха валлахӀи бидӀат декъалуц яхаш Ӏаламнах ба. ВаллахӀи бидӀат декъалуш дац, бидӀат цаӀ мара дац яхаш Ӏаламнах ба, цхьабакъда дукхагӀбола болча Ӏаламнаха бидӀат декъалуш да аьннад. ТӀаккха цаӀ из да. ШоллагӀдар тахан из бидӀат декъалу аьнна аьлча, да, цу Ӏаламнаха бидӀаташ могадеш, хампаш яхаш къамаьлаш дувц. Ше Ӏарбий меттагахь бидӀат аьнна цун маӀан дале а, шарӀан чу бух ба цун яхар да из. ШарӀан чу бух ба цун. ШарӀан чу бух мишта ба цун? ШариӀато Ӏояхка йолаш йола правилашта, цхьан правила кӀал чудоагӀаш да из. Масала, вай ешаш йолаш йола, да, нахьву, сарф оал цунах. ХӀанз из, масала, пайхамара заман чухь хиннаяц из. ТӀаккха тахан из ца ховш хилча, Къуръан харцахьа Ӏодешаргда. ТӀаккха Къуръан харцахьа, тахан Къуръан нийса Ӏодешаргдолаш, цун новкъостал деш дола хӀама да-кх из. ТӀаккха шариӀато тахан из де йиш яц, из мегаргдолаш хӀама дац из, аьнна ала йиш мичай, хӀана аьлча цун новкъостал деш дола хӀама да из. Из мара шарӀан, нагахьа санна шарӀан правилашта, вай Ӏояхка йолаш, шариӀато Ӏояхкача правилашта кӀал из чудоагӀаш дале, пайхамаро цу кепа тӀа из леладаь деце а, бидӀат аьнна цун Ӏарбий меттагахь цун цӀи яле а, шарӀан чу бух болаш хӀама да яхар да из. ШарӀан чу бух болаш хӀама да яхар да. Цудухьа цхьаболчар харцахьа кхетаду, ай, цу Ӏаламнаха бидӀаташ могадаьд цар. Яхар, цар шоашкара хӀамаш кхелла, цар шоашкара хӀамаш придумать даьр, хоза бидӀат да шоана ер, нийса бидӀат да шоана, аьнна дац цар. Ӏарбий меттагахь бидӀат яхаш цун цӀи яле а, цхьабакъда шарӀан чу бух ба цун яхар да из. Да, Ӏумара, Даьла раьза хилва цунна, таравихьаш пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, уж пайхамаро таравихьаш цу кепа тӀа даь мишта даьд уж пайхамара, жамаӀатаца мишта даьд из, хӀаране чу ши-ши къаьст-къаьста даьд из. ТӀаккха Ӏумара заман чухь къаьст-къаьста тайп-тайпара нах бӀаргабайнаб уж таравихьаш ламазаш деш боахкаш. ТӀаккха цо фу даьд аьлча, уж нах цар къаьста хургбоацаш, цхьа имам дӀахьалхаваьккха жамаӀатаца даьд из. Ӏумара цига чӀоагӀа из, Ӏумара дика бидӀат да-кх ер. ТӀаккха дика бидӀат да ер яхар фу яхар да, цу кепа тӀа пайхамаро ер даь деце а, вешта бидӀат аьнна укхун иштта маӀангахь, Ӏарбий меттагахь ер иштта дале а, шарӀан чу бух болаш да ер, хӀана аьлча пайхамаро хьадоладаьд ламазаш яхар да из. Цудухьа из хӀама чӀоагӀа нийса кхетаде деза. ТӀаккха тахан Ӏалам саг воацаш, наха харцахьа е бакъахьа е, цхьадолаш дола хӀама хул Ӏаламнаха юкъе къовсам болаш хул цхьадола хӀама. Цхьадар, масала, цхьаболча Ӏаламнаха суннат да аьле хул, цхьадар, цхьаболча Ӏаламнаха бидӀат да аьле хул. Из пайхамарагара хьадена долаш дола хӀамаш тайп-тайпара кхетадарца, пайхамарагара хьадена долаш дола хӀама тӀа ца кхерца, цудухьа уж мо дийша воацаш волча саго, ер хьо бидӀат ахьло ва, Ӏа леладер бидӀат да аьнна, шийна ца ховш долаш долча хӀаманца наха во цӀераш яхар, из чӀоагӀа харца хӀама да. ХӀанз из, Мухьаммад, из бидӀат аьнна, бидӀат леладеш ва хьо яхаш, харц цӀераш йоахаш вӀаший юкъе моттиг хийра яккхар харца да-кх бусалба динагахь, деций? Бусалба дин вошал лорадар ваджиб да, фарз да. ТӀаккха тахан, масала, цу саго деш долаш дола хӀама, из бидӀат доаццашка, цу саго бидӀат да из аьнна, цо аьлча дин харцо тӀакхоллаш ма вий из. ТӀаккха шийна ца ховш долаш долча хӀаманца вӀаший уж цӀераш йоахаш, гаргалонаш телар, из къаьстта харцахьа да, ирча да, бусалба динца мегаргдолаш хӀама дац. ХӀанз цу кхераме да-кх, ИбрахӀим, цхьаькха моттиг я укхаза вӀаший керасто дехкар. Хьо керасто деш ва, хьо вар хьанех керасто деш ва яхаш цӀераш яхар. Из къингахь мел доккха да из керасто дехкар, барт къематдийнахьа барт хоаттаме хургвий из, аьнна белгалдий вай? Эггара чӀоагӀа тахан салафаш, оал-кх вай, пайхамар, цун асхьабаш, табиӀунаш, табиӀуни табиӀунаш, дӀабаьнначул тӀехьагӀа хинна болаш бола нах ба-кх уж салафаш. Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, эггара дикагӀа йола зама аьнна тешал деш заман чухь хинна болаш бола нах ба-кх уж. Эггара чӀоагӀа уж салафаш лорабенна долаш дола хӀама малагӀа да аьлча, сага тӀехьа керастал тӀадиллар, сага керастал кхоллар. ВаллахӀи, цун бехказло йолаш бусалба сага керастал тӀакхолла йиш яц. ВаллахӀи, цунна кӀалхарваккха бехказло, моттиг йолаш, сага керастал кхолла йиш яц. Цудухьа аьннад имам ГӀазалис, Дала къахетам болба цунах, цхьа бусалба саг кераста вечул атта да аьннад цо 100 кераста саг бусалба веш. Из масал хала да, бусалба дин чу саг хьачуваьнначул тӀехьагӀа, из бусалба дин чура араваккхар, из масал чӀоагӀа хала да. ХӀанз масала, дӀа, оал-кх вай, прямым текстом оал-кх вай, хаьдда хьадена доацаш долаш дола хӀама саго, из хьадис сахьихь дале а, хаьдда из хӀама хьадена деце а саго, из хӀама дац аьнна цо аьлча, саг кераста хилац. Из хьадис сахьихь дале а. Масала, мутаватир долаш да, мутаватир доацаш да, мутаватир малагӀа да, тоаб-тоабашца хьаденар да. ХӀанз масала, Къуръан тӀера саго цхьа алап, цхьа хьарк цо дац, из Къуръан дац саг аьлча, саг бусалба хилац. Саг кераста хул, саг дин чура аравоалаш ва. Цхьабакъда цхьадолаш дола Къуръан аяташ да прямой смысл йоацаш. Масала, сона иштта хетац цо яхар аьнна саго аьлча, саг кераста хулий? Хилац. ХӀана аьлча, иштта, иштта кхетаде йиш йолаш Къуръан аяташ доагӀа. Иштта, иштта шин тайпара кхетаде йиш йолаш пайхамарагара дукха хьадисаш доагӀа. ТӀаккха, масала, пайхамарагара хьадаьхка дола хьадисаш деррига мутаватир дац. Цхьадараш ахьад да, ахьад яхар фу яхар да, цхьан цепочкаца хьаденар да. А мутаватир малагӀа да? Тоаба-тоабаш цани хьаденар да. Масала, саго сахьихь долаш, ахьад долаш, хьадена долаш хьадис саго, из пайхамара къамаьл дац аьлча, саг кераста хилац, цхьабакъда фасикъ хул из. Дин чура аравоалац из. ХӀана аьлча, цунгахь шеко йолаш ма дар, из хаьдда доацаш ма дар. Цудухьа из масал гой хьона, сахьихь дале, Ӏаламнаха из хьадис сахьихь да яхе, из цунна инкарло яь саг кераста хилац. Из масал чӀоагӀа лорабеннаб уж салафаш а, пайхамар, цун асхьабаш а, салафаш а, саг бусалба хинначул тӀехьагӀа сага керастал кхоллара чӀоагӀа лорабеннаб уж. Тахан вай-м атта ма оалий, цо даьр керастал да, цо ширкал дир цо аьле оал вай атта. Из чӀоагӀа харцахьа болх ба, ирча болх ба. ХӀана аьлча пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, бусалба саг Ӏа ва кераста саг аьлча, цу шиннех цаӀ кераста волаш мара дерзадац аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Нагахьа санна из кераста вале, цу сага тӀагӀоргда из, нагахьа санна из кераста веце, хьона юха дерзаргда из, йоах Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из чӀоагӀа ирча болх ба, харцахьа болх ба. Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цо дӀакхалхачул тӀехьагӀа, кераста ма хилалаш, кераста дин дӀатӀа ма гӀолаш, вӀаший оаш, вӀаший тураш детташ оаш, вӀаший фортамаш юаш, аьннад Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цудухьа из чӀоагӀа кхераме, чӀоагӀа ирча болх ба из. Тахан чӀоагӀа даьржа долаш дола хӀама да из адамашта юкъе вӀаший наха керастал дехкар. Из вӀаший керастал дехкаш болаш бола нах, уж Ӏаламнах бац дукхагӀбараш. Ӏаламнах боацаш болаш бола нах, дийша боацаш болаш бола нах. Иштта шоаш цхьацца хьадис, цхьацца хӀама бӀарга ма дайнкахьа, сразу дий хьона водачун, воагӀачун, а, цо даьр ширкал да, цо даьр керастал да яхар, шоай хьаькъалашца наха тӀа керастал дехкаш дукха нах лел вайна тахан. Цудухьа из чӀоагӀа харцахьа да, ирча болх ба, Дала лорадолда вай цунах. ХӀанз, ИбрахӀим, бусалба воша, хӀанз Ӏа ма аллара, из ӀотоӀаве, из цун вирд ӀотоӀаде, масала, валла вирд а веце, Къуръан, суннатаца хьавоагӀаш ва-кх из, масала, кхы бола тӀарикъата никъ боацаш. Из ӀотоӀаве ца гӀерташ, нийсве гӀерта веза хӀара вола саг, хӀара бусалба саг. ХӀанз цхьа даькъа къахетамца вай мехка-м хӀанз тӀехьарча заман кӀезига лаьгӀданза из хӀама, хӀаьта моттигаш нийсву-кх. Цу хьакъехьа фу дар? Хьажал, тахан из тӀарикъат Къуръани суннати да. Да, да. ТӀарикъат Къуръан суннат да. Нагахьа санна, масала, тӀарикъат леладац аз, духхьал сай низ ма кхоачча, сай фарз долаш дола хӀама, Даьла Элчано леладаь долаш дола суннат сай низ ма кхоачча леладеш дӀагӀоргва со яхаш вола саг, из саг нийса саг ва, цо леладеш дола хӀама нийса да, цо леладар харцахьа дац. Цхьабакъда тӀарикъат леладеш волаш вола саг, из тахан шариӀатаца да тӀарикъат. ШариӀатаца доацаш долаш дола тӀарикъат из керастал да. Совленна хӀама леладеш ва хьо яхар харц да-кх. ХӀа, шариӀатаца доацаш долаш дола тӀарикъат из керастал да. Цудухьа тӀарикъат шариӀатаца доагӀаш хила дезаш да. Тахан шийгара саго хӀама кхелла-кхелла, саго шийгара хӀама леладеш хилча, из тӀарикъат дац. Дац. Из тӀарикъат дац, хӀана аьлча тӀарикъат шариӀата нийса хила деза. Цунца доагӀаш хила деза. ШариӀатаца доацаш долаш дола хӀама, шарӀанца доацаш хила езаш яц тӀарикъат чу хӀама. Из тӀарикъат фуд? ШарӀан чура эггара езагӀа йолаш йола Ӏамал я из хьаийцар. ТӀарикъат цу шариӀат чура. ХӀана аьлча тхьовра вай аьлар-кх, дог тоадар. Дог тоадар, хьагӀах дог ӀоцӀендар. Пайхамаро мел лелаяь йола суннат Ӏамалаш лелае гӀертар саг, Ӏибадата саг кӀоарга чувалар да аьннад-кх вай из. ТӀаккха цунга хьежжа вайна укх лаьттан букъ тӀа мел хинна болаш болча Ӏаламнаха, дикача наха, овлияаша вайга хьаяхар из да: шарӀ леладелаш, шарӀанца нийса хилалаш, шариӀато яхар деш хилалаш. ХӀанз масала, вай иштта хӀанз сона зӀамига волча денз царна хеза да Илсхан-Юртара Хьажа. Ва Хьажа, фу да тӀа аьлча, шарӀ дуччан, шариӀато яхар деш хилалаш, шариӀато яхар ца даьр са ши бӀарг баьккхар ва, аьннад цо. Из мо дукха-дукха хьалха бахача тӀарикъата ахӀлаша, овлияаша, Ӏаламнаха хьаяхар из да. ХӀанз масала Джунайдул Багъдади хиннав, воккха тӀарикъата ахӀло хиннав Джунайдул Багъдади. Цо йоах: АллахӀа тӀабодаш бола никъ дӀакъайла бу шоана, аьннад цо. АллахӀа тӀабодаш бола никъ дӀакъайла бу шоана, Даьла Элчан ларашта тӀагӀолла дӀаваха мел воацар. Цун ларашта тӀагӀолла дӀаваха мел воацар, Далла тӀабодаш бола никъ дӀакъайла бу шоана, аьннад сага. Даьла Элчан ларашта тӀагӀолла из дӀаводаш вале бийла ба, аьннад. Имам ГӀазалис, Дала къахетам болба цунах, ва кӀаьнк, аьннад имам ГӀазалис, Ӏа леладари, Ӏа дувцари шарӀанца доагӀаш хила деза хьона. Ӏа леладари, Ӏа дувцари шарӀанца доагӀаш деце, тувлалар да хьона, аьннад имам ГӀазалис, Дала къахетам болба цунах. Тахан вай укхаза дийцача, дийца дӀадоацаш, из масала дукха цу Ӏаламнаха, цу дикача наха, овлияий, цар хьа мел яха долаш дола къамаьл из да. ТӀаккха пайхамараш, хьалха дӀабаха, хӀанз вай бувцар-м овлияаш ма бий, овлияаш хьатӀаве вета ала декхар да из къамаьл. Цхьабакъда пайхамараш из аьннад. ХӀана аьлча Дала чӀоагӀо ийцай пайхамарашка: моллагӀа аз шоана хьикмат денна дале, моллагӀа аз шоана жай денна дале, Мухьаммад яхаш волаш вола элча веш, цо яхар деш хургдий шо, аьнна, хургда аьнна, цар чӀоагӀо яь тӀаийца да. ТӀаккха Пайхамар цхьан дийнахьа, Ӏалайхи ссалату вассалам, Ӏумар вар йоах цхьан дийнахьа, каьхат хьалхьекха, маьлхий хьалхьокхаш латташ. ТӀаккха Элчано аьлар цунга: «Ӏумар, фу хьа бе йоаллар?» — аьнна. Да, иштта Муса пайхамара тӀа доссадаьча жайна тӀара, Товрат тӀара каьхат дар ер, Ӏа дувцаре, укхо дувцаре, цаӀ де хьажа воаллар со, аьлар цо йоах. Из маьнга пайхамара новкъа хийтар из йоах. Пайхамара новкъа хийта аьлар, новкъа хийта пайхамаро аьлар йоах: «Ва Ӏумар, — аьлар йоах, — из дӀа малх бӀаргагой хьона мел къаьга ба. Из малх морг къаьга да хьона аз денар», — аьлар Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Ӏумара аьлар цо йоах: «Аз Даьлах дув буъ хьона, из Муса пайхамар тахан дийна валаре, аз яхар деш хургва-м из». ТӀаккха уж пайхамараш иштта хиннаб. ТӀаккха Ӏийса пайхамар, Ӏалайхи ссалам, юхавеча, вай пайхамара шариӀатаца кхел еш хургва, керда шариӀат дахьаш воагӀаш хургвац. Цудухьа наьха нийса кхетам хила беза цунца. Цудухьа цхьацца тӀарикъат леладеш вола саг, цхьацца цо гӀалат даьдар аьнна, из суннат ахӀло вац, цо леладар суннат дац ала йиш яц. Цо леладар суннат дац, из суннат ахӀло вац ала йиш яц. ХӀана аьлча гӀалат воацаш цхьаккха саг вац. ГӀалат массанахьа долаш да. ГӀалат хьанийсде деза, гӀалат хьатоаде деза. Со мара нийса вац, со мара тоавенна вац ца яхаш. Дала нийса долда вай. Амин. ИбрахӀим, вай тӀехьара вай чакхдоалаш, вай программа ерзаеш, хӀанз деза денош ма дий вайна, хьажа, марха, гӀурбан, Ӏид дӀадаьннача тӀехьа ӀодоагӀаш да, кхо ди да, тӀехьара ди да вайна хӀанз тахан дӀадаьлар. ТӀаккха цох лаьца хӀанз Зулхьиджат бутт ма бий, ший беза бутт ма бий, мехкахошка кхайкхаро деш фу дар. ЧӀоагӀа еза ха я вайна, беркате ха я вайна. Тахан вайга Дала цхьацца балийнаца, саготонца зе а зийнад вай. Тахан из цӀенданна дӀа а даьнна дац из. Аз мехкахошка аргдар фу дар аьлча, вай тоадалар, вай тоба дар, вай Даьлага хьастадалар, чӀоагӀа еза ха я ер, чӀоагӀа беркате ха я ер. Укх бетта чухь саго даь долаш дола Ӏамал-Ӏибадат кхыча бетташкахь цӀена йоацаш, АллахӀа эггара дукхагӀа езаш. ТӀаккха саго моллагӀа йолаш йола Ӏамал, тоба даь яле, сагӀийна хӀама денна дале, Даьла хьоахаваь дале, укх бетта чухь саго хьадаь йолаш йола Ӏамал-Ӏибадат эггара АллахӀа дукхагӀа езаш йола, дика дукхагӀа езаш я. Цудухьа Дала жоп далара гаргагӀа я. Пайхамаро йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу гӀурбан беттах, цу 10 дийнахьа саго Ӏамал-Ӏибадат хьаеш, Даллагара дукхагӀа езаш ерг ма яц хьона. Цу дийнашкахь миссел Далла дукхагӀа езаш ерг ма яц хьона, аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха из маьнга цхьан саго аьлар йоах: «Ва Даьла элча, Даьла наькъа тӀа даь гӀазот деций дезагӀа, цу бетташкахь, цу 10 дийнахьа яь йолаш йола Ӏамал езагӀа гӀазот деций?» — аьлча, Даьла элчано гӀазот дац аьлар йоах. Цхьа саг дӀа мел вацар. Цхьа саг дӀа мел иккхар. Ший дегӀацеи ший рузкъанцеи араваьнна, царех цхьа хӀама чу ца денар мел вацар. Вешта дар гӀазотал дезагӀа да, аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха чӀоагӀа еза ха я вай, беркате ха я вайна, дуӀа деш, е бала, е сагото кхы чӀоагӀа лургбоацаш, кхы вайна тӀабоагӀаргбоацаш, вай рузба дӀакъовла дезаш долаш дола хьал тӀа вай оттаргдоацаш, вай вӀаший дуӀаш дар, вай вӀаший хьерчаш хилар, вай вӀаший мегаш хилар, вай вӀаший дукха дезаш хилар. Вай тхьовра хьоахадар-кх вай цхьацца тӀарикъат, хьоахадар-кх вай Ӏала. ТӀаккха цу овлияаша дийца долаш дола хӀама тахан, цу овлияаша дийца долаш дола хӀамаш вай дукха хӀамаш да ца даь, царех вай дӀа а ца деш. Масала, вӀаший дезаш хилалаш, гӀалат лохаш ма хилалаш, гӀалат оаш лехе воша воацаш дусаргда шо, гӀалат лохаш ма хилалаш яхаш дукха къамаьлаш да, цар оагӀорахьара хьадоагӀаш. Цудухьа вӀаший гӀалаташ ца лехаш, вӀаший харцонаш тӀа ца кхехкаш, вӀаший ирча цӀераш ца йоахаш, вай дӀадолхе, Дала вай хӀама тоадергда, вай хӀама нийслургда, АллахӀа ший нийса долда вай. Амин. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Амин. Дала нийса долда вай, ИбрахӀим, баркал хьона, Даьла раьза хилва. Амин, амин. Даьла раьза хилва. Укхаза хьавара, хаттарашта жоп далара. АллахӀ раьза хилва. Амин, амин. Хьамсара мехкахой, экрана бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта. ИншааллахӀ, тхо жоп доагӀаш да шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший деза, вӀаший дашар лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.